Keere laydhinoonni arradda daa''ataanonke tini Sidaamu Miidiyu Neetworke televizhiinete pirogiraameti. Anfummonte gede Sidaamu Miidiyu Neetworke yannate hajubba aana babbaxxitewo wosina koyisatenni ki'newa mashalaqqe iillishshanni keeshshitewo. Techorano mittu wosinchi heerawonke. Konni wosinchinke ledo assineemmo hasaawi haaroo gatamarinohu Sidaamu dagoomu qoqqowi miinjunni kaajjado ikkawo gede maricho assa hasiissawo hattono diru dirunkunni gashshootuwiinni gaamantawo baajette garunni horonsi'rate widoonni noo hafanfarreno gatisate konni dirinni haaroo gatamarino qoqqowi marichi looso loosaano yaannoha hala'ladunni miinju lopho daafira lowore hasaambeemmo. Techo wosinchinke addinni tenne miinju handaarinni seeda yannara tonaa shoolu diri aliidi loosu rosichi noosi. Xaa yannarano Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma womaashshunna miinju latishshi biiro sooreessaati. Rosisi handaarano la'nummoro tenne miinju handaarranni umi digiresi ikonomikisetenni adheyo hattono wole digire xaano teoloojetenni layinki digiresino maastersete deerrinni yaate koopiratiivetenni hattono xaa yannara PhD rososi harunsa afamanno Araarso Garramo yaamamawo Sidaamu dagara maaxaminoha dikkewona konni wosinchinke ledo wona eoteno xawisate wo'naalummonte gede xaphi assine konne qoqqowo miinju kaajjishate maricho assa hasiissawo miinju lopho aana ki'newa mashalaqqe iillinsheemmo. Kalaa Araarso woshshattonke ayirrinse stuudiote geeshsha yannakki uyite dawotto daafira Sidaamu daga su'mi hattono Sidaamu Miidiyu Neetworke su'mi addinta galaxxeemmo. Lowo geya galateemmo. Hasaawanke hanafate geeshshira xaphooma hedonni hananfummoro miinju lopho yaa mayyaate yaannohunni miinju lophono magari abba dandiinanni yaannoha xaphooma hedonni hasaawanke hananfummoro. Ishshi galaxxeemmo. Miinju lopho yaa daga baalanti hasattose wonshate yaate. Hasatto wo'mitaahu mamooteeti yiittoro miinjaho yine miinju xiinxallo woynim miinju rosichi bandoeti shoole handaarra no. Mitte baattote, layinkiti mannu wolqa woy mannu jirooti, sayikkiti kaapitaalete woynim tenne meshinere ikkitara dandiitawo, shoolkiti mannu egenno ikkite heedhenni interpreneral wolqaati woynim manchi beetti woleho heerara yee loosu kalaqo, loosu injonna egenno burqisate hayyooti. Xaa yannara kayinni tekinoloojeno ontita ikkite leeltawo. Tini jiro yaa miinjaho kaimaho, tini jiro yaa miinjaho xiinxote, lophoteno kaimaho. Baattote yineemmo wote babbaxxitewo tiro afidhawo. Baattote yinayi wote shiilo amaddawo, bushshu giddo nootano bushshu alee noo jirono amaddawo, wayi tee giddo eawo, shaafu tee giddo eawo, dubbu tee giddo eawo. Tini baala baattote yine bandayi miinju xiinxallonni. Baattote yineemmo wote xa yuummo garinninna konninni roore baattote aana leellaworinna giddo heerawori baalu jirote yitawota amandiro danchaho. Tini noonkeyya dinonkeyya yinayi ikkiro Sidaami gedeno ikko Itophiyu gede hattono Afriku deerrinni tini no. Layinkiti mannu wolqaati. Mannu wolqa mannu kiiro number it matters yitawo Israeelaawuyaanena mannu jirote, mannu irkote, mannu wolqate. Manna lamewa bada dandiinanni. Roseyohanna egenno afi'reyoha yine woynim iskiile afi'reyoha ogimma afi'reyoha yine bada dandiinanni. Roseyohu yawu zelaqeetuyi woxu ewa heedhawosi damooza ikkara dandaanno, ku'u kayinni iskiile afi'rihuno barru hoshsho hosara dandaanno. Lamenka kayinni leber woynim mannu wolqa yine adha dandiineemmo. Tinno jirote miinjaho yitawota amandiro danchaho. Sayikkiti wona kayisummoti kaapitaalete. Kaapitaalete yinayi wote yawu qaalu ingilizeha ikkewo daafo mitu kaapitaale woxe asse laahu no. Kaapitaalete yaa woxeno ikkitara dandiitawo, diwoxe callahona. Maashinete. Mittoricho uyiteenna qolte wolere uyitaaheta kaapitaalete yinanni. Lawishshaho kompiutere tsaafatto tsaaffe pirinte assatto wote woraqatu fulawo wole hayyo abbawo yaate. Silezi tee kaapitaalete yinammora dandiineemmo. Babbaxxiteyoota doogo loossawota maashinereno kaapitaalete yinammora dandiineemmo. Tirose lowote ikkiteyoota xa koye coyi'ne gundayikkita ikkiteyoota afa hasiissawo. Shoolkiti wona kayisummoti ye interpreneurial wolqa yuummote. Kuni manni rosarano dandaanno, rosa hoogarano dandaanno, kifile kiirano kiira hoogarano dandaanno. Waannalla konni manchi giddo nooti maati? Innovative skill dino koye kalaqe loosate. Kalaqate yaa mayyaate lawehe bashsho anfoyikkire dagate ikkawo garinni amadate. Ko manchooti woyinim hattee handaarira lopheyo manchooti wona yuummo jiro baala seekke gashshara dandaanno. Silezi miinju lopho yinayi wote noohe jiro noohe wolqa wonenita baattote aanano heedhawota kaapitaaleno ikkito ragunni maneje asse ragunni gashshe wonenihu interpreneurial aqime afireyo manchi gashshiro miinju lopho hakkaa higge daggawo. Miinju lopho hagiirruyi didaggawo, halchose didaggawo, yortose didaggawo. Miinju lopho wona yinummo garinni wise use of resource yinayi garinni tee yeemmo mayiraati laweyo hasatto jawa ikkiteyo daafo. Silezi miinju lopho yineemmo wote noohe jiro afate ledo amadisiisantawo daafo hakko gari laa dandiineemmo yitaati nooe. Miinju lophora kayisittori ontu geeshsha kayinsummori giddo mittu balaxote kao kalaqamu jirooti woyi tenne natural resource yineemmotena Sidaami gede tini mageeshshite kalaqamu jiro noonke tenneno horonsi'nayi hee'noommo gari hiittooti yaannoha kayinsummoro. Danchaho yaw wonani garaati raguyi horonsi'noommoro xa laalaanteno konne hasaawa dihasaambeemmo. Raguyi horonsi'noommo konne albaa yinayita horonsirate aana laanfe noo yitawoti nooe. Horonsi'noommoro baalunku xa ninke la'nummoha ilama baala laa hasiissawo yitaati heedhawo daafo raguyi doronsi'noommo yine ka'nummoro dancha. Mayira doronsi'noommo? Sidaami baattora noo jiro raguyi horonsi'niro Sidaama aguri Tophiyaho ikkitawo geeshshite. Bushsha laittoro bushshu umisi maxinete alee hirawo gede bushsha afidhiyo. Diilallo laittoro diilallo umise hasi'ne dange hee'nayite jirote wolere assattori dino. Silezi tenne raguyi horonsirate xa noo kakkaooshshi la'maho yitaati heedhawoe. Mayira la'ma ikkeyo yittoro xa hee'noommo deerri umisi ninke lossaaho. Umikki assabbayi nootto, jirokkira umikki wossantayi nootto, bashsho wolu wossanaahero xa tinni affe gashshidhayi nootto, tini umise wole kaayyooti. Silezi raguyi horonsi'nummoro jiraameeyye ikka hoolaari dino. Konni ka'ita kayinni badhenge qaangummoro ilama gaabballa hasiissawo. Gaabbittorooti lophattohu. Kuni dino quccitete neeri dino xaami littiqoc ይገባል። Regret assa hasiissawo. Jiro no, bushshu no, wayi no, wayi noonke. Gidaawo la'inoyi harayi me''e diro heeriyo. Loggita laootto harayi me''e diro heeriyo. Hawaasi garba la'nayi hee'noommo me''e diro goxe keeshshiyo. Horonsi'noommo yitawotaati xa'ma hasiissawo. Okay, horonsi'noommo yaannohu horonsiroommo yee abbiyo soorro kula hasiissawo dagate. Gin doronsi'noommo yinummoro xa kayi horonsirate yanna atete kaayyu ateho diru dayino yitawo garinni horonsi'nummorolla ikkina albita kayinsummoro mite wi'lishiishshawoti heedhawo, mite gaabbissawoti heedhawo, mite bayisi bao yinayiti heedhawo. Daga iilliteyowa iillate jironke xa horonsirate tini yannate yitawotilla heedhawo. Tenne horonsirate ledo kayinsummoro horonsira holinkerichi maati xa sa'u yannara dagate mereero noote egennote qarraatinso massagote qarraatinso horonsira horinkehu tenne jironke Sidaami gedeno ikkiro hala'ladu jiro wona kayinsayiti baattote jiro noonke, wayi jiro noonke, wole wole jiro no babbaxxiteyo jiro kalaqamuyti noonkena tenne garu horonsi'neemmokki gede guficho ikke keeshshiri maati? Aanteteno konne guficho tirrayi harate qarra afa hasiissawona dagate gedeno adhinayi qeechi gashshootu gedeno adhinayi qeechi maati tennera? Danchaho yaw tenne albinku horonsira mayi hooli yitawota lamu sasu dani laa hasiissawo. Umiti poletikaho, layinkiti hedote noo garaati. Sayikkiti wona yittoti massagoyetano la'nummoro danchaho. Politika lainohunni yaw Sidaamu baalu afino, Sidaama aguri kalqe baala afino, Sidaamu hasatto. Sidaamu umisinni umosi affe heedhawo daga giddo mittoho. Umisi balchoomi, umisi amanyooti, even umisi leadership afirinoho, mootimma afirinoho, garo afirinoho. Silezi xibbunna sajjuu diri albaanni tenne Itophiyu gashshooti mittimma abbi wote tee mulqe adhino. Kuni manni umisi afitto afirinohu, umisi galtino afirinohu, umisi murrimma afirino manni tenne ani mulqine haa'nita mannu wodana asse assawa agurino. Isera calla qurte uranna uranna 10 diri, 2 diri, 6 diri, 7 diri yinanna 160 diro iillino mannaati. Isi tenne albitalla wolse no. Ayirrinyi'ya, amanyooti'ya, galtino'ya, affino'ya mulqantiyoe, tenne mulqinoehu jaddoteeti. Ise higga geeshsha yaanni heere wolse heereyo mannaati. Urayi, qurtayi, tee akaakkankeno urtayi heedhiyo. Tenne tidhateeti mannu dubbono hariyo, amarrano gaadiyo, qarramiyo, shetiyo. Tini baala heedheenna lopho hiitto ikkite daggaho yiittoro yaw dawaro gara dandiitawo yitaati nooe. Silezi poletiku abbiyo gadacho seekkine afa hasiissawo. Tenne maanxummorono dimaaxantawote, maanxeno dianfayete. Hakkuyi gedenoo daye gashshooti baalunku xiiwanna xiiwanna dargeno daggulla, Haile Sillaasewuno Nugusaaweno daggulla tee baalate Sidaamu dagge seekkite laittoro urayi keeshshiyo, qurtayi keeshshiyo. Qurtitayi itootto sagale nafa sagale di''ikkitawo. Qurtitayi uddirootto uddano umise ayirrinye di''ikkitawo. Mayira yittoro woleho ate ale woro qolayi nooheho woleho. Silezi hunittoro shaannohe, reyo waajjite isiita labbe galatto amanyooteeti noohu. Xa muli siraata lainohunnino 22 diro duuchare yinayi keeshshinoommo, faarsinayi keeshshinoommo, danchaho yinayi keeshshinoommo. Halaaluyiwa dange fullita ada isi roore shaanni keeshshiyota afa dandiinoyi. Tee xaanni maaxeennano ilama dimaaxxawo, halaaluno dimaaxawo. Xa kayi soorrote gedenoo daggu wote Sidaamu biresi ayirrinyiwa higi wote mannu xa goxe galiyo. Halaaluyiwa higiyo yitaati nooe. Konni garinni hakkoye sai diro baala xa wona yuummoti rakko, wona yuummoti xagarro, wona yuummoti xiimbe baala noo daafo tini yaa kayinni Sidaamaho calla di''ikkiho. Tini yaaddo, tini xiimbe Itophiyu baalaho yitawoti nooe. Beteley Itophiyu daga qarrantayi keeshshiteyota baalu afa hasiissawo. Ane calla yitawo amelekaaketeno nooekki daafo ninke sharrammoommohuno olammoommohuno disidaama callahoti wole dagano la hasiissawo. Mayira lawe atera xissawo gari anera xissawo gede, anera xissiyo atera xissawo gedeno assawa hasiissawo daafo tenne Sidaamuno wolu macciishshamanno ko gari adhiro danchaho yitaata politikuyita haranchuyi ko gari worreenna tenne sharro giddo, tenne sharre giddo, tenne xagarro giddo maaxe ganannahe haa'ne maanxe shinanna meu madaadhinoommokkihu no Sidaami baattora 160 diro giddo wi'linoyikki manni noota danfoommo ninke qolliwa afa hoongeenna. Silezi laalaantesi tee guxxiyohu berooti. Tini poletiku hekko lophonke widira hingeemmokki gede assiteyota mitte ise afa hasiissawo. Layinkiti hedote soorro. Hedo yaa mayyaate? Tini hedote yinanni wote lophote በጣም importante hedooti xa kayiseemmoeti. Hedote yaa mayyaate laweyohe attitude yitawo faranjena giddo buqqeekki giddo soorro daa hoogguro lopho didaggawo. Togo yaa mayyaate laweyohe teknolooje noohu giddokkiiti. Mite mite lophiteyo gobba la''atto wote, marte la''atto wote, mi'niteyo gara fooqe laittoro, doogo assite diizayine assitawo gara laittoro, xa Dubaye laittoro, fizikaali la''atto geeshsha noohu mamaati lawe hatti fooqa noohu manchu buqqee giddooti, hedote giddooti. Hedote lopha hoogittoro lopho didaggawo. Hedokki giddo ati lophattora calla assawittoro rodookki shaa hasiissawo. Ani calla dode fuleemmo yiittoro mulikkiha huna daggawo. ስለዚህ tini attitudete yineemmo coyi hedote yineemmo coyi lopho noo hedote giddooti yeemmo iseraati. Duucha wote kayiseemmo tenne hedona hedote soorro dagguro lopho daggawo. Hedote soorro yaa mayyaate lawehe shiimmaadurichinni fula hasiissawe xeertisse la hasiissawe gobba hiitto lophitu lophitu gobba hiitto ikkite daggu hedote soorro abbiteeti. Attitudinal church attitudinal change yineemmo wote hedote soorro daa hasiissawo. Kaajje loosa yanna raguyi horonsira irkolla assitawo ikkina balaxxe hedokki soorranturo lopheemmo yite kaittoro tini hedote soorro daa hooga lophonkera mitto guficho ikkiteyo yitaati heedhawo yanira lawummo garinni babbaxxiteyo xiinxallo no yaw lophiteyo gobba nabbawittorono afatto በተለይ xa tini Four Tigers yinayiri Singapooreo laittoro Taiwaneo laittoro South Koreao laittoro even Japaneo laittoro hedote soorro abbiteeti lophiteyohu. Hedote soorro abba yaa Sidaama lossineemmo wote insa gede assineemmo yineemmona Sidaama lawawo gariiti isi lossa hasiissawo yitaati nooe. Mayira yittoro xa Japaane harittoro uullansa በጣም አስቸጋሪte diru diru yanna yannante macciishshitinayi yaw tini dino volcano eruption alle uulla uxidhawo qecetawo hatte baattora bushsha loosi'ne inte dianfayi. Galtinonsa ninke gede bunano weeseno kaasidhayi amanyooti dinonsa. Insa hekka gede transforme ikkiteyo laweyohe teknoloojewa higge hadhino. Gedenaa kayinseemmohano ikkiro teknoloojewa higge hadhu tee mami abbiteyo lawe hedote soorro abbiteeti. Xa bushsha loonse dilophineemmo. Mannuno noonke baatto ninke dikkiteyona hiitto assine hedonke soorrino hiikka qolle teknoloojewa yituti makiina loossa. Afriku makiina insawi hidhawo, Chayinu insawi hidhawo, Ameeriku insawi hidhawo. ስለዚህ hedote soorro lowo geeshsha lophote guficho ikkitawota daga afa hasiissawo yitaati nooe. Hedo soorranteyo baattora lopho muleeti dixeertidhawo yitaata amandummoro danchaho. Sayikkiti wona kayisummoeti massagote atino kayisootto leadership yinayi coyi shiimu ilannayiha dikkino. Leadership feele assiteyo baattora mannuno feele assiyo yiniro danchaho. Massagawu kayi mitto manchooti. Mittu manchi soreyo doogo manna lowo diro haadhe hadhara dandiitawo shiima soronni. Sao xa'mireemmo tini Israeelete yinayi daga ani duucha wote Sidaamu ledo masalseemmona amanyootu bairo hasaawu bairo xaada ba'uro shoyilloo barra ha'nayi doogo shoyilloo diro ha'nayi leadershipete. Mitote leadershipete yineemmo wote sai gashshootira ninkeho digashshiyo ninkeho dino yinayi wote tenne leadershipete principle afa hooga umise ilama noowa heedhara dandiitawo. Leadershipete felerite didagate calla assabatto assaahena umikkira calla assabatto assaahe. Umikki saittoro woy shiima manna ate manna lawaa koye dino jaala lawewa fiixa lawewa booso lawewa usurante baatto. ስለዚህ leaderete yinayi manchi umisino afe mannahono afise seeda doogo haare haraa mancho ikka hasiissawosiha ikkawo. Tenne baala wonanku coyireemmota ani መሪ በጥሪ yaanno matsaafi giddo borreessoommo woy mitto matsaafa abboommona xa yuummori baaluri giddo noo daafo leadership mageeshsha horo uyitaaro di Sidaama callaho Itophiyaho di Itophiya callaho Afrikaho mittu manchi fuliro gobba soorrara dandaanno. Mittu manchi bushirono qole ilama noowa heedhawo yitaata amandummoro danchaho. Xaphi assineemmo wote tini calla factor dikkitawona sasenti kayisummoti lophonkera በተለይ xa specifically Sidaamu yange dangeemmo wote poletiku hekko hedote soorro noowa heera birewa heera sayikki ደግሞ leadershipete qarri lophonke bowirte hadhawokki gede assiyo yitaati nooena xa kayi hee'noommo scenario-ra tini sasenti hedo danchu garra noo daafo konni kawa shembeephineemmo doogo lophonke mule iillineemmo yitawoti heedhawoe. Wole tenne miinju lophora qara kora ikkawori giddo kayinsayirichi mitte wonano kikkisoottona physical capital or infrastructure tini physical capital yineemmoti babbaxxiteyo maashinna faabirikubba Hattono infrastructurete ledo woy konni xintu latishshi ledo xaadinnorichinni addinni doogote widoonni noori lawishsha cirretenni kayinse cirrete cirre adhinummoro lawishshaho jawa bunu jiro no Sidaami gede jawa haqqu jiro no kayinni cirretenni hatte jiro alamete dikkora iillinshayti doogote rakko noona Sidaami gede konni ragaanni angankera noori maati? Specially tenne physical capital yineemmote widoonni gashshooti xa mangistete Sidaamu mangiste ikkino mangiste ikki yannara jirosi lossate tini jiro no jawa qeecha afidhinona tenne jiro ragaanni xa Sidaami gede anganke nooti jajjabba maashinna anganke nooti tini physical capital yineemmo jiro mageeshshiti noonke Sidaami gede hakko handaara kayinsummoro? Yaw injo mayino lawihe xa Sidaamaho mangiste ikka injote. Mangistete yinanni wote bashshora rooreho leellehona shiimu mannira dileelleho yitaati nooe. Mangistete yaa haranchuyi mangistete yaate. Mangistete yaa dimtsete voice noosi. ስለዚህ wonanku kayisattoti laattoti baalu kayisittoti garaho. Xa kayi mangiste ikkakkinni mayino laweyoe maashinna lawehunni hakkeeshsha duushitawoti nafa hoogguro kayi maashinna afi'neemmo hayyo kalaqi'nayi hee'noommo xa. Mayira kalaqi'neemmo? Mangiste ikkinoommo daafo mangistete deerrinni tini tini xe'ne noonke tini gatto noonke yitawota hasaambayi hee'noommo. Tenne kayi afirate mangiste ikkitto wotenni mangiste umise waastinna e'awo development baankete widoonni afirattoti liiz maashine no LC yinayiti no hatti bashsho yaw albi qoqqowira heedhe zoonete afirattokkiti mangiste ikkittoro afirattoti no. Loonsayi wote yaw technically duuchuri hasiisawo maashinna laeehunni bashsho districtubbano koye Baansanna Gediote giddona Baansiti noo gari no kayi maashinna kiirote no. Kiirote noona nooti kayinni lowonta functionale dikkitino. Hatto yaa kayinni wone yiittoti jiro noowa hakko heedhawo calla yitawota dila'noommo. Mayira dila'noommo? Tayxe lowo illacha uyinoommohu doogoteeti. Doogote calla ikkikki tenne development sector waaho yitawota yaw development sectorete lowo illacha uyinoommo. Hakkoyeno ikkiro alba xa massangayi hee'noommo jiro bashsho zoonete deerri hee'ne afi'neemmo jirootilla. Kayi halaaluyinna amanyootuyi amandummoro daanno dirira sa'neemmo yitawoti heedhawonke. Togo yaa mayyaate lawe albi jironni tequamaateno lexxiteyo mannuno lexxeyo mullanka leellawo afano hasiissawo. Ikkollana kayinni hafanfarre hoogguro xagarro hoogguro sharre hoogguro nooheta raguyi amaxxittoro Sidaamuno yaanno anshaqqichu maali halaalu intiro duushshaho yawo halaalella agarittoro ikkara dandaanno. Wona doogoyetewa dayittoro dangummoro bergix maashinere xa even liqoote afi'nayi doogo doogote ledo xa nafa hasaambayi hee'noommo hiitto afi'nayi yitawota mite mite parameetire no ከዚህ ከዶላሬte ledo amadisiisihunni xa kayi doolaare afirate injono noonke mangiste ikkittonka wotenna coyi hakko gari ha'nayi hee'noommo. Tayixe diro kayinni ilaano wi'lishiishshu buussa amuwanke hindiiddissu buussa xa hananfoommo. Muli barra ledo hee'ne marre la'ne mule goofawo gede hayyo kalanqe xa kuni xeenulla amadeyo ikkina 2 3 4 agani giddo tindino caacceeshshitayi keeshshituta illeteno marre la'noommo. Mitu buusi loonsayi hee'neenna toyehu no. ስለዚህ mittore loosikki mayira toi yitawota no xa'ma dagurreemmo. Isi mayira toi kageeshshi buusa loosse yitawota doogono ise mule mule mayira ta'awo yitawota hedote soorro abbinayi wona yuummoti hedote soorrooti. Ati hakkunni qoshoshshorte amakkiwi adhootto bijaajetella xagarrotella hatto astesaasebeno nooro xa togo yinayi coyi'nayi manna gante calla diqolatto hedo bayizowe gante diqolatto hamere assite diqolatto hedo soorra dandaatto ati ofolte assawittorooti. Isani hiitto ikkummoro yitawota abbinummoro wona hiitto doogo raguyi massangummoro wona hiitto buni tayite tenne shallamamme ka'noommo. Hakko deerri badhe hige yaa bakka Sidaamuno ledo badhe higeyo yitaati heedhawonke daafo hatte likkenni liizete afi'neemmo doogo liqoote afi'neemmo doogo bajeteno amandoommo tenne wona yaatto maashinere noo maashinubba kayinni noowi tinqisiinse Mite renew assinayi hee'noommo hakko garinni loosu giddora e'noommo maashinna calla hooggeyo yineno gonxe gallayikkiwa hee'noyi lebere yuummoyeti wona mannu wolqa mitte mitte jirooti by the way mashinerenna lebereno bande afa hasiissawo capital intensive labor intensive yinayiti hedo noo daafo shiimare yaa hasireemmo. Isa bange marreemmona xa kayinsa hee'noommo hedo giddo faayyare abbootto seeda yannara Sidaami giddo hanafante mereero mereero ba'awo pirojekitubba no doogoyeti no buusa kayisa dandiinanni Xarba Goonu qarqarira jawa buusa baarre buusa kayisa dandiinanni Cirrete doogo kayisa dandiinanni seeda yanna kiirsiisseho wole wole woraddawano duuchawa la'nanni woyte hanafantawo mitte pirojekite kontiraakterete ledo wule'nayi wossanamino baatooshshe baantayi hakkuyi gedensaanni hakko hafanfarre kalaqantawo seeda yannara uurre keeshshawo daga caaccaabbawo kuni seeda yannara qarra ikke keeshshihuna tenne ma gari la'inoyi womaashshunna miinju biiro gedeno tenne woxu hafanfarre hananfe ka'ne doogote hunne hananfe ka'ne meessira gamba assi'ne dagate jiro meessiwa qo'line agurre ba'nayirichi noona tenne ma gari la'inoyi marte jeefo ganteokki pirojekitubba haammata no xa koye lawishshu gede duuchare kayisa dandiinayina tenne ma gari la'inoyi yaannoha mitte amadisiinse kayinsummo. Tenne xa ati kayisitto gari la'noommo mayyaate lawihe anino lawoommo duucha pirojekite ille'ya la hasiissawo daafo doogote doogote handaari ledo fulle la'noommo mitu masisaaho mitu demmo xaggeeffatatto mayira xaggeeffatatto isi tenne baatto aana kuni manni koye ilame lophewonso wolewi hare dayino yitawoti no wolewi hare dayino yaattokki gede mitu manni mitte gobbara ilame wolete sharramaahu lawishshaho alamete tenne South Ameeriku akkawaawera Arjentiina yinayi gobba affinoyina Kiyuba yinayi gobbano affinoyina Arjentiinaho bexaam ani adannaqeemmo manchi no Che Guevara yinayihuna Che Guevara yaa ilama Arjentiinaho gin sharramehunna olamehu Fidel Castro jaala assireeti Kiyubaho macarasha Ameeriku shino iso Kiyubahona lowo diro sharramino inde hedote soorro yeemmo heoteeti hedote soorro dagguro andi Sidaamaho calla ikkeemmona wole dagarano ikka dandaatto likki Che Guevara wole ilamara mare gorrame ree gede madaarami gede yitawoti no tee seekkine la'noommo mangistete deerrino seekkine hasaamboommo isi doogo hanafante mayira ba'awo mayira uurritawo qoleno hananfoyihu loosse gudittokkinni ka'ido loossa heedheenna kawiidi to'awo hayyono ise mamaa daggute yitawoti tini iso koye dino deep research no dihasiissawo research no dihasiissawo mannu yawo ani rahe lopheemmo yitawoti heedhawo ku'uyuno rahe lopheemmo yinayiti heedhawo teera kayi xa ninke inde mengist amandoommo aqawaayemaati dagalla ale ikkituhero waanna dagate ale maganu kaa'liro togoo assooti ana harunsaa yitaati deedhawonke mayira deedhawonke wone yuummowaati xa dirima lexxinoommo ninke shoottino mannaati konne shoottino manna mundeete shoottino manna hindiiddote shoottino manna qarrame shoottino manna woroo e'e shirri asseemmo yittoro ate woy daga ittawohe woy halaalu itawohe yitawota amandoommo daafo ko garinni dagate kaa'late tatta'e ba'utano harunse sufisate ayi sufisi yitawotano xa'mamooshshu heeraata afa hasiissawo tee coyiratto wote xa mitu hatte dikko eohu ane togo yinie yaannohuno heera dandaanno mite xa amadoottotera duuchare yaara dandaanno gillete gillete baxi gedeno inboxe asse baxi gedeno yiiro ati kayi daga amadootto daafo dagalla yaa hoogguro halaalu koyeeti loonsayi gari koyeeti pirojekite gooffahu kageeshshi dirinniiti hasiisaasehu kageeshshi birraati yine amandoommo yannanninna amandoommo birrinni guda hoongummoro ninke massineemmo koye dagano hakko gariiti ninke xa'ma hasiissawo ስለዚህ hatte aqwaame amandoommota mangistete deerrinni daganke affuro danchaho mito wote xa hige hasaambayi duuchare hasaambayi hafanfarre noota mannuno ammanteyo mangisteno affeyo kaaddeno diafatto buusu toeenna mannu lame widoo tae shete amuwu ille'ya mare lawoommo bodhayi fulanna ስለዚህ kuni halaali noowa xa uulla noore ani kaadummoro dihalaalu hakko ane qole amadawo hakko ikkeyo daafo wona ka'eyo hedo aana inde mengistim inde ammerarim tenne tirate haylete hixamanyine haylete hashsha barra yine loonsa hee'noommotano afa hasiissawo. Illeteno marre la'noommo, illete physically wona yaatto buusubba wona yiitto doogo manna qarrisewota ani ille iyyai በተለይ doogotenna hodhishshu biiro ledo marre la'noommo. Wona yuummo xeenu lamadeona lamu sasu agani mereero lowori leellawo, lowo xaggeno heedhawo yitaati nooena albita kayinsayi calla kayinni ise calla isera calla qurtinayi ise calla ummayino ha'nummoro alba hinge koyedino waa daahu gede gudha hongummorono lowo qarra ikkawo daafo bunshe assihona hatto assinayi mito halaalu amadawo mito ati iillitto garino amandayi gini alba ha'noyihu tini xa koye qaalu umisi bushahona hafanfarrenna mooru higgaawete mito amadatto adafiriyo legalized assineyo dokumente baalana hakkuno ikkiro wona yuummo halaalu amadirolla danchahona ninke wote kayinni di hixamanyine amande hee'noommo yitaati no. Gara wole tenne miinju lopho ariifachishate tini human capital woyi mannu jiro qara qeecha godo'litaa tenne kayi mannu jiro garu horonsira dandiinirooti. Wole widoonni mannu jiro kiirote batinye calla ikkitaa woyte buximateno kora ikkitaa mannu jiro ikkado qajeelteyooti mannu jiro skilled human capital heedhaa woyteeti albira hinge qaafa dandiinayihuna Sidaami gede noonketi mannu kiiro baattote ofollonke ledo woyi noonke jiro ledo heewinsayi woyte ikkado mannu kiiro noonke tenne kayinni garu bobbaanse qajeelteyo wolqa assate ragaanni amandoyi mixono heedhuro Sidaami gedeno assa hasiissaworichi maati tenne mannu jiro garu horonsirate yaannoha kayinsummoro ogeessu gede. Ishi danchaho wona ise kayise mereero aguroommona tini leber yuummota wona dilame abbandumo miinju lophora leber is the most important yitaata Sidaamu afa hasiissawo. Lebere lame abbando skilled and non skilled yinayi faranjinyuna hatto yaa mayyaate qaalu unskilled yaattote diinjaannona xiinxallo woyi rosiyohanna tenne ogimma afiriyoha yine bandummoro danchaho. Lamunku haylete hasiisawo hasiisawo ogimma yaa haylete hasiisawo. Kuni rosiyo yaatto manchi ደመወዝተኛው salaried ነው dino koye permanentete afira mannaati xiinxallo assaho rosiisaho ikkara dandaanno. Tini kayinni layinki category yinummoti unskilled woyinim ogimma afiriyohu kuri togoore loosaahu ogimma by the way university aa calla di''ikkiteyo seekkine assambummoro awuroppilaana loossuri university graduate di''ikkiteyo ogimmate technical skill ነው። ስለዚህ lamente lopha hasiissawo number it matters yuummowaati coyi'raahu. Sidaamu daga ani aye woteno kiirose opportunitete gede asseeti adheemmo. Injote, kaayyote, wolqate. Tenne yeemmo wote wona yuummo konni mari baxiri yuummo giddo mannu hiitto ikke lophaaro woroommo rosa hasiissawo. Ani kuleemmoena rosu gedeehu xagichu dino tenne baatto aana. Rosittorootilla duuchare afattona. ስለዚህ rosuyino mannu bobbaha hasiissawosi. Rosa yaa mayyaate isilancho roso. Woydino shiikkineennanna duukkineenna mare aqime hooge kae shirri yee coyi'ra nafa hooge higaa beetto ikkikki ninke hasi'neemmohu aqime afire koyeno kompetente ikke vaalu umisi aana ade asse dikkosi iibbishira hasiissawo. Hawaasi dikkora me''e fushsheemmo yaanno beetti kalaqama hasiissawo. Addis Ababu dikkora mare mageeshshi birra fushsheemmo yaanno beettu kalaqama hasiissawo. Even Afrikaho umosi dikkokki iibbishiratto ateeti. Waaga fushshatto ateetina hakko garinnino hariro danchaho yitaati nooe. Layinkiti tini xa skillete widoo la'nummoro wona mashinere abboommona. Tini lophiteyo gobba alba China laittoro Japaane laittoro rooru loosi loosameyo mannu wolqayti. Labor intensive yineemmo. Mayira hakka waro maashine dinoo warooti. Xa Ingilize lophiteyo gara, Faransaye lophiteyo gara, Spain lophiteyo gara Google assine la'a dandiinanni. Hakka waro maashine dino. Xa maashine noohu ninke yannaraati, opportunitete ninkera. Mannu bashsho maashine nookki waro dubbo dole, baatto dole loosiyo manni nootano afa hasiissawo. Lophote kaima ikkiteyo daafo. ስለዚህ xa maashinete heera maa abbitaa laweyohe yanna haransitawo. Indoom lowo manni uulla loosayi keeshshiro xibbu manni 10 barra adhawota maashine mitto barra calla adhitawo. ስለዚህ mannu looso diafi'reyo yaattota xa ninke deerrinni እንደ አፍሪካ hasaawa hasiissawo sidaamawi calla እንደ አፍሪካ labor versus capital horonsira hasiissawo lamente hasiissawo ninkera mayira hasiissawo yiittoro lowo manni looso hogewo noo daafo wona yuummoewaati maashineno hasiissawohe dihasiissawo yite dafatto tenne rulo assate maashine hasiissawo garramaye coye mannu wolqa lowore loossawo mannu mannu በጣም maashinete alee loosaata no afa hasiissawo ስለዚህ ko garinniiti ha'nayi hee'noommona xa ninke kayi mitte hendayi hee'noommoti maati lawe xa tini wedellu dino looso hogewo yineehu roseno hogewo ikko xiqaqqinna anestenyaho tadaraajjaewo wedelli looso hogaakki gede kontiraaktere jawu birri nafa adhituro sub kontraate adhawo gede ደንብ ሁሉ አውጥተናል። hatte dambe እንደውም ፕሬዚደንቲቹ ኮሚቴተ giddo woreenna aneeti chair assayi noommohu hatti dambe mayitaa laweyohe mittu maamari tadaraajjae dayiro Danchare kayisoottona tenne widoonno mitte amadisiisse mitte lophitewo gobbate lopho keennayirichi giddo mittu qansootisera loosu kaayyo kalaqatena loosu kaayyo widoonni xa duucha yannara ninke wedelli buqqee giddo kalaqamari maati rosatto roso gudde daatto biirote looso ofollatto tenneeti duuchu manni hakkuyi gedensaanni rose gumu ajaawo woyte yuniversite woyi kolleeje e'nayi gumu ajaawo woyte looso tirre qaete ofollate jawa illacha woyi target assine ka'nayihu biirote loosooti. Tini noo gedee heedheenna kayinni wedellu wuxxeetaamma ikkawo gede wona kayisatturi tini shoole ariiffata lopho tenne lemina mittikki sanira lawishsha ikkitawo lophitawo noo gobbara lawishsha ikkitawo yine kayinsayiri wona Kooriyaho Tayiwaaneo labbewori micro level lay eela loonsoyi loosinniitina tini wedelli loosu kaayyo lawishsha tekinikinna muyu handaari ragaanni ogimmate ragaanni manufacturingete handaari ragaanni konne wedella bobbaasate amandoyi mixono mitteenni kayisittoro wedellu gedeno wedellu maassa noosi loosu kaayyo gashshootu widoonni callaatisi kalanqayihu yitawo laono laote ledo amadisiisameyorino mittee kayinsummoro. Danchaho tenne wedella wona yinummo gede loosoho eessate xa yuummoeti umisi maamari heera hasiissawo umisi dambe heera hasiissawo hiitto assine horote giddo eessinayi yitawota baatooshshu umisi hiitto ikke baatamaaro dambe faaya dambe noota already xa ise kaabinete deerri atsaddankihu gedenoonni loosu giddora e'awo yitaati nooe. ግን xa tini shiimmaaddunna mereerimene tadaraajjao manni akkawaawera afanfarre noota afa hasiissawo. Angichu baalu mangiste calla yiniro basho ninkeno hatto yine keeshshinoommo. Xa qolle kaayyunna maganu abbeenna ninke qolle xa mangistete yinayi amanyooti nootano afa hasiissawo. Tenne dagayi giddo fulootto daafo. Hakko mayino lawe tadaraajjao mannu mitu mitu garinni mada afireyo mitu mitu garinni muso afireyo ranke ka'ne mitore adhine ka'ne ba'nayi amanyooti no. Koye agurate. Xa ninke injo qixxeessinoommo tadaraajja'e mitto ikke baxamme mittimmate loose yine lawishshaho 2 miiliyoone birra uyiniro imagine 2-3 zuure paymente afirawo gedeeti dambe xa loonsayi hee'noommohu tukurete insara uyinoommo daafo በተለይ ኢንተርፕራይዘte biiro ledo hasaambe komitete deerri loonsayi hee'noyi tini injo kalaqate injo xa kalaqantayi noo'nena injote dagginayi woyi kayinni ki'ne sumuu yitine amme mitu mitu adhe mitore adhe ba'awu no xa qarrammayihu maati laweyo kollateraalete ko manni hiitto maa amadisiise adhawo birra birru hatto lowo birraati 2-3 miiliyoone lowo doogo loossara dandiitawo te doogote bajjanto birrino konni giddo lowo mannaati te doogo amaddeyohu lowo manni loosu kaayyo afirawo yitaata amada hasiissawona ko garinni tini mangistete deerrinni hasaambayi hee'noommore hedonke giddo noore halaalella coyi'nayi hee'noommona te amada hasiissawo. Tenne wona rose kae mannu dode daye qaxaramate yitawo tini Afriku sentimenteeti. Tini Afriku baattora baala Itophiyu baattora Sidaami baattora mannu qaxarameemmo yaannilla tamaarawo. Iseeti wona attitude yuummoeti iseeti. Hedote soorro abba hasiissawo. Ani 15 diro training eemmo tenne በተለይ entrepreneurship yinayti entrepreneurship mannu ayimiro soorritawo ስራ ፈጠራ job creation ነው። Ninke ilama kayi la'atto wote rooru job seeker ነው። Job seeker ikka yaa በጣም አደጋው Ani xa mayyee kuleemmoro diafoommo duucha hige coyiroommo daafo ስራ ፈጣሪ yinayi wote mayyaate lawehe kalaqatto kalaqoottoro lowo manni daara dandaanno. ስለዚህ ባሾ እንደውም ዩኒቨርሲቲ ኤናዮተ ዩኒቨርሲቲ ያሆ ጎሱ ዲፕሎማ ያወተ ዲማጪሾ ሂኩ ሮሲ ኢቲሳዊና ዳፎ ati buddeenaho calla tamaareemmo yittoro qarru giddo nootto hedote soorro daa hasiissawo ate badhee ilama noota nafa hasiissawo ga'a mine kalaqirattota nafa hasiissawo adhite ilattota nafa hasiissawo ooso daggaata nafa hasiissawo hiikku hiikki hiitti zarfe buddeena itissawo yine tamaarrayi yannano xa sa'eyo mittenge mittu daniti calla dangeenna cunfoye ko rayino no dipartimente cunfoyetino xa kayisa dasireno ninke kayi raarranna interprenere ikkino interprenere ikkate ደግሞ ወኔኑሞ garayti tamaarte calla dafiratto sira fexera yinayti xa mannu mitu tsaafe afaakkihu interprenere no lowo manna qaxare loosiisawo ስለዚህ entrepreneurship yineemmo wote በጣም important ikkiteewota woxxaatenke affuro danchaho wedellinke ko gari affiro xa ninke anfoommotalla kulleemmo afoottokkita dikulatto mannaho xa ninkera leeltahu gobba lophiteyohu wone yaattoti Jaappaane lophiteyohu Kooriyu lophiyohu tenne sentimente abbeeti tenne aimiro abbeeti kullanna calla dee'neemmo ስለዚህ qaxarama bushate yinayi dee'noommo ግን damooza calla agarte iso calla circulate life ራሱ vicious ikkite ba'awo kodino doyicho ikkite ba'awo damooza adhitto adhitto aganirano adhitto hakku xeiro liqiiritto vicious-ete oosokki nafa astasaase umise hala'lite didandiitawo konne ikkeyo daafo holistic ikka hasiissawo hullentanawi transformation abbate wedellu ko garinni tamaaraa wote umosi ma ikkeemmo yaanni tamaara hasiissawo yitaata amadiro danchaho ninke wone yitto gede እንደ መንግስት መንግስት ያው amandoommo gari ha'neemmo wedellu kayi xa yiitto garinni looso looso kalaqatenni hala'le loosatenni aderejajetesino taashshire baxilluyi dino ko harmonized ikke mimmito meetikki isi weoniyo hakku weoniyo yaanni daanno gari ikkikkinni qixxeessinoyisi injo horonsire wedellu eirooti doogo rakke lowo gooffawo wolu daye calla loosanna isi loosiyoti ba'unke tayi wi'lattonte hadhe loosi yaatto cirrete tadarajjayo cirrete baatto afiyo cirrete akkawawe manna isi afiyo hakko isi loosa hookkote akkawawera tadarajja'e ooso hookkote akkawawe loosuro xa hookkote wolewinni dayinohunni hookkote ilamehulla roore wi'la dandaanno afa dandaanno xa Sidaamaho ani hirarame coyireemmo garinni wolu coyire diafawo tini factete seekkite amada hasiissurona ninke kaa'late qixxaamboommo ki'neno sittidaraajju dino koye mimmitu ledo dino meexametenna koye giwamate ikkikkinni adhine loosate loonse kayi wuxeete leellishate ha'nummoro job creation sikere calla ikkinni aneha looso calla u'e yinayi amanyoote heerawokki gede yaw buxicho gobbara yaa dandiinayi yinirono kayinni xa kuni ninke kulleemmore tenne egenno dino koye kiniinete gede assine isi isi yaannoti isi garahokka ani xa coyirayi noommohu babbaxxiteyo limde afiroommo daafooti Afrikahono tenne Eeshiyu gobbarano mite mite ha'ne xinqi'noyetino hiitto lophitini yite xa'matto wote bakka loonse hedote soorro abbine hedote yitawo insa attitude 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 miidiyuno sabbaka hasiissawo ani halaale kuleemmo'ne tenne attitudinal change yinayi coye di ane gedeere calla ikkikki wolu mannino no attitudete aana loosawo manni ledo loonsiro danchaho teera ani xa coyire iddile afiritto wote coyiratto ka'awote kayinni tamaarsiisatto ani kollejubbate seeda diro tamaarsiisoommo yuniversite tamaarsiisoommo hakko tamaarsiisatto mitte kifilera calla woyi lame sase ikkara dandaanno hakku coyi huluulleennaeti xa ani rayi borrote widira higoommo matsaafa tsaafeemmo iseraati muli yannara xa tenne attitude የሀሳብ ልዕልና yitawo birxichinni no mittu matsaafi iillawonsa hakkoyeno adhituro attitude soorridhuro ani hassaweemmo gari hassawittoro ati coyiritto gari coyi'nummoro hiitto ikkineeti lophinayikkihu hiitto yorreeti ma hongayino manchuna halaale coyirate attitudine coyiranturo kisse aguriro koye dino sharre aguriro eweli tee assiyo yiniro tini eweli eweli tenne huniyo calla yitayi ise calla murgo ise calla asmaache ise calla kiiro tumittoro mitte meetireno ha'ne danfeemmo qeechanke baalu fullummoro lopho kayi anera mule leelte nooe yitawota worasireeti. Ayirradda daa"ataanonke harunsitinanni heedhinoonniti Sidaamu miidiyu neetworkenni yannate hajo aana qoqqowonke konne haaro gatamaramino kalaqamino qoqqowo miinjunni dhaabbata assate maricho assa noonke annanninkewiinni marichi agaramawo gashshootu gedeno loonsanni hee'noonni loosi maati yaannoha Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma miinjunna womaashshu biiro sooreessi kalaa Araarso Garramu ledo assinanni hee'noommo hasaawaati. Hasaawinke digumulamino xaano ledonke keeshshe faayyaho dancha danchare kayinsanni hee'noommo. Qara illachinke tenne qixxaawonketino daganke albira higge miinju lophiteenna la"atena tenne giddo mitte wona kayinse sase shoole kayinsiri giddo mitte higgete aliidimmano mitte gobba lophora mittu gedeeti assine la'nanni wona kiirrummo natural resource yinanni kalaqamu jiro mannu wolqa yinanni kiirrummote giddo ontikki deerrira woyi mito mitowa leekki deerrira worrayi higgete aliidimma woyi tenne uurrinshate framework institutional framework yineemmoha yaano mayyaate uurrinsha gaammayi woxe hakko handaarira uyinayiricho looso ikkadimmate amanyootuyi garu horonsirate qooxeessira noori higgete amadamaari noona mayira hakko afanfarre kalaqantaa woyte higgete deama leeltaa woyte wonanku hasaambeemmori baalu billaalle ba'aona tenne widoonni qoqqowu xa eela daganke noohu woraddateeti sajjina lee tenne duucha hige kayiseemmanna sajjina lee alee ikkitaa woradda noonke roore ikkitawo Sidaami dagano hakko eelaati noohu tennera eela qolle gaammayi woxi garu loosu aana hosa hongate qarri konni albaanni qarru gede jawa gede assine kiirrayina konni xa haaru gatamaramino qoqqowira tenne buunxayi harinsho gaammoyi woxi garu loosu aana hosawo gede duucha hige kawa woraddate baajette gaammayi biiro biirote beeqqinayi hattee babbaxxitewo hafanfarre gunde dagate cophi yee eela gede dino yitawo yaatto ka'a duucha woyte yaattote deerri calla ikkikki illenkeno eela qolle dirrineemmo woyte la'neemmotena konne qarra tirate loonsanni hee'noonni loosi maati? Garu horonsi'nanni gede higgete aliidimma agarsiisate ragaanni loonsanni hee'noonni loosi maati yaannoha kayinsummoro. Yaw higge higgete, higge galtinote, higge amanyooteho. Higgete gobbaa higittoro yaw xa'mamooshshu noote. Higge yaatto wote umisi seeru amadaahe. Seeru Sidaamu giddo lowo bayicho afirino. Sidaamu mine seeru mi'nawo. Affinanni yitaati nooena. Sidaamu mine mi'nawo wote seeru mi'nawo minira qacha gannayi. Qachaho yaa atera uyinayihe qacha ontawo seentimeetire hatto assinanna minu yawu jawa ikkiro hakko garinni qachu hakku adhi manchi sajjoo shoyilloo ikkara dandaanno mittu seeri giddo taalo gafu ganama hoogiro seeruyi amadama. Higgete ayiseentilla wodhoottorilla amadawo. ስለዚህ seeru Sidaami baattora qallaale coye dikkino ane lawoe gari ikkiro wone yuummo gede Sidaamu dee afirino gutu afirino ledo galawo deehosihu maqacco noosi seerawa gafa taashshe ganeyokkihu deete giddo fulawota yaw habbinayi taati dinoe hakkoyira dee e'nayi wote umosi qote taalewo manchi ledo e'nayi qote qote taalloho yine hakku ka'a fushshite hunatto wodho Sidaamuyiti qallaale dikkitino. Xa hee'noommo kayi zemenaawete woyinim yannillittete hedona teera maa assinoommo umonni hananfe qajeelsha uyinoommo. Tenne sa'u lamara qajeelsha mayira uyinoommo wodho mayitawo biddisu mayyaanno yitaate affe togo yaanno konne biddissa saeyohu xa'mamooshshuno nooho yaw dambete mammaru giddona tee assinoommo korkaatu heereennankeeti. Danga hee'ne attenne calla nootto atewa tini xe'e no sajjina lewunku woradira mitte higge diyaatto mitowa danchuri no mitowa yaw baala mitte higge calla bushaho yee no conclude assate yaw hasty generalization ይሆናል። ስለዚህ danchurino no mitu hixamanyahuno no mitu hindiiddirayi bushu batiriyowa itame ba'aahuno no mitu maafame ba'aahurino no tee baala fixxine fushshinayi hee'noommo. Fixxinayi hee'noommohu di waasu meemmoetina gidu meemmoeti. Hatto yaa mayyaate dancha assewo danchummasinni harasiissawo kayi kuni hafanfarseemmo yaannohu ninke siraati ko gari ha'ne danfeemmo atinnani koye baxxineemmo harasirittoro yitawota qajeelsha uyinoommo. Qajeelshu amanyootino lowonta babbaxxitewo ri'isenniiti uyinoommo. Hirote jajju gashshooti fayinaansete amanyooti gashshooti bejete umosi hiitto assine amaxxinayiro Audit hiitto assineemmoro yitawota onte lewu daninni training uyinoommo. ስለዚህ ko garinni woradda baalate training uyine ka'ne dianga worrummo he hiissitto yinayi ga'a hoode marre. ስለዚህ layinkihu assinayi hee'noommohu maati yaw xa yannillitte tini dino modernism is good. Xa ninke federaale garramayi coye woxe sokkuha sokku mama hosiitawota IBEXete neeti no tenne fayinaansete qoanqiina kompiuterete la'neeri. ስለዚህ xa kompiutere baala biirora already eessinayi hee'noommo. Xa dangummonku yaw affininte gede sase aganaati. Sasu agani giddo calla baalante biirora fayinaansete siraata qixxeessine ka'noommo. Mite mite xa kompiutere calla xe'iyoowi no jawa loosooti. Qallaale looso dikkino. Baalunku xa umisi fayinaanse galayi no. Galtinote amanyoote demmo kulloommo. Tenne xa IBEXete siraate ninke biiro deerrinni yaw baalemuyu no, ICT baalemuyu no, ane biirorano hatti no. Hatti software gaxxamantiyo. Mitowa xa networke nookkiwa calla koye dino xeerto woraddara onlinete afira hoogattora dandaatto. Gin online gaxxamate xa teelete ledo hasaambe gundoommo. Konni ka'a marre marre yinummoro mittu agani gedenoonni baalanti networke teelete ledo hasaambeenna cirre no hokko no arooreessu no xa fafowaati yaattowi. Sidaamaho anera fafu dino lame xibbe kiilomeetire. Teo marte hosattowaatilla keeshsha. Distansete yaandeemmo mannano dikkinoommo. Maganu injeeshshe la'ma gede asse uyino. Kume kiilomeetire daratto Sidaama towatate. Onte xibbe kiilomeetire daratto. Soodo fulittoro lemiina ምናምንን kaadhe daatto. Anta mitte ge fulummoro lee lamala sette worada tuure asse dayemmo. ስለዚህ tenne online wona yuummote ledo teelete ledo hasaambeemmote konni ka'a yaadattori dino. Hatta IBEXete nayitanno biiro'yara heere lallaheemmo. Cirrete mageeshshi woxi hajajame fuli baankete ledo demmo connection no. Ise hasaawatto mannu ledo giwamattori dino, farramattori dino. Hatto assite ikkisittoro cirre daggawo magee birri fuli yitawata online ninke likki federaale la'awo garinni. Hattoo teknoloojeno no IBEX yaw baalu afiyo baalemuyu fayinaansehuno afiyo wolootu mannino yaw training adhitawo gede xa federaalete ledo hasaambayi hee'noommo. Mulenni dagge baalunku mannira woraddate no no tenne dino account fayinaansete akkawaawera noo mannira training uyineemmo yite qaale e proposaale abbiritenna worre xa proposaale loose gudoommo jirote hatti. Woxe ninkeno kaa'lineemmo yitawo deerraati no xa finance federaalete fayinaansete ledo noonke amanyooti even xa ha'nummo steppe ledo noori በጣም danchaho yitaati nooe. Tenne harunsine lendummoro wona yuummoti dino technological loonsayiri no database ganabba'neemmo yine woxu lowoha ikkewo daafo insa xa'mi'noommo. ስለዚህ equipment insa uyitunkero database Hawaasa zaragga'irittoro bakka duucha looso loosa dandaatto. Mannu ledo wona yaatto afanfarre mannu uyinoe mammara uyinoe by the way mittu danchu mayino lawe higge በጣም la'mate. Higge agara hoogatella xa mannano bushawa qolte weltenne assiyo yinayiti noona yinummo mammarubba baala xa mannaho biirote deerrino uyineemmo, woraddate deerrino uyineemmo. Woradda layoonni kayinni awuuta hasiissawo, ledo uurra hasiissawo. Huntini calla yine layinki woyi sayikki agani marre ganansho kalanqante mayinoommo kilasterete beeqqinoommo xa ane ledo managemente ledo. Xa umose wembarri jammarte shoole budune fultawo woradda. Woradda noo seenaariono afa hasiissawo. Isi mayi xeinsa. Xa biirote setup umise mararsitawate mite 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 woraddara halaale coyi'no yinummo. Ofolle loosate umosi. Hattee baala la'a hasiissawo. Isi environment michu no. Xa clean environment yinayi hee'noommo. Prime ministerichu jammare biirokki setup umosi afitto garinni biifisira hasiissawo yinayi hassaaweno noo daafo insarano isi maxe'ne no. Environment umise michu ikka hooguro afoo mannu afikkinni hedeokkiwa bao. Tee baala assese assinanni wona yuummoyita reportingenke woxu fulonna eo yaw connectella assatto. Even mitte xamma hede noommo lawewohe networke nookkiwa apparatese calla xaqqa'mine online assinayire loossawo oosono no. Innovation no ayye. Hattee ooso abbe xa Sidaami ooso wedellira mitte programme qixxeesseemmo yitaati nooe. በተለይ tonaa lame tonaa mitte kifile ooso Shaashamannete oosooti bashshan trainingete afoommo oosootina create አደረጉ አንድ idea. Mayaanno alawihe online nookkiwa tini dino woyi silkete woyi kompiuterete apparatese calla noowa online kalaqa dandiitawo teele ledo amaalantenna xaaddena Hatte oosono dagge traininge uyitawo gede assinummoro wona yootto garinni hafanfarre calla noo yinayi dibbe diganneemmo. Hafanfarre calla noo yee raaraahano baala tenne assoottune mogole murre ditayinseemmo. Mamaati hafanfarre noohu? Hiikkaa kalaqantute? Higgete sorootinso mitu higgaawe asse mitore anga saahuno noota iillinayi hee'noommo. Hattee baala murrummoro hunaahano doogonke teeti yuummoti dino qaxxiteyo doogo Sidaama lophote hadhadhaoti teetina ninke joine assi yine ha'nummoro lede lede coyireemmoti konne halaale amandummoro lophonke muleeti yitawota kayisa hasireeti. Tenne ledo amadisiinse haranchore kayinsummoro ogimmate handaaraati kuni ogimmate handaaru qajeeleyo mannaati massagano hasiissahu woroo ogimmateno ofolla hasiissahuna duucha yanna konni handaarira politikunni calla abbine manna gaamano mitte hafanfarrete woy higgete aliidimma ayirritawokki gede assate ragaannino doogo fantaana tenne magari la'noyi xa konni qoqqowu deerrinnino ikko eela woraddate deerri manna gaammayi woyte handaaru bilchaateyo manna ikkado manna gaamate ragaanni albinku ronsoya koye politiku xiiwonni gosatenni ayiddoomittete jaaloomittete abbine worrayihunni sa'ne daga'ya losseemmo yaanno handaaru qajeelehu ofolla hasiissawosina tenne ragaanni uurrinsha'ne gede loonsanni loosi maati yaanno haransine kayinsummoro. Danchate haranse qolate halaale coyi'rate yawu xa mannu ogimmasinni bayicho amadeyo yitaati heedhawoe. Ane lawishshi Sidaamaho ikkaha lawaae. Ani noommolla 14 diro'yaati yuniversitete fulummonku woradaho nafa fayinaanse massagi yine degenninoe bashshonku. Tini baqete taatinoe anera Sidaamu ilamara. 15 14 diro koyella noommo. Nijoono eummo, yuniversiteno eummo, attekkummo, milliyummo. Diegenno'ya minsheetina woy kuni siraata yine huneete heereennaati lawawoe ani da. It's fun. Xa kayi noo gashshooti Araarso amo fayinaanse yini wote anera xagge ikkeyoe. ስለዚህ ፋይናንስ ማሳግ ያዲ ኦቶኖሚ uyine hee'noyihe ኦቶኖሚ ተሰጥቷል። ቁልፌ amaditto geeshsha hakkoye handaara fuleyo manna abbate akkawaawera deenda yitaati nooe. Xaa geeshsha ani laummo deerrinnino baala biiro no yaw kikkissine la'a dandiitinayi mannu handaarasi amadeetilla limdesi hakko garinni hariyo yitaati heedhawoe. Kayisakkino garaho ga'a worreemmo mannano dino koye raa daggafeyo yine sammine abbinayi coye adagaho adagaho tugankera dandaano daafo xa kayi manna worri gari yaw anera anerano injiinoe xa ani mannaho soqqamatella dawommo soqqamate dayitto woteno yaw layinekki garinni mannu egennosi garinni worate hatti garaho yitaati nooe. Ti wona gosate ledo kayisittoti hatti qamerete hatti yaw formulaolla Sidaamu ane lawe gari ikkiro Sidaamu mittoho Sidaamu mitto mannaati bire sharrote warono duucha hige coyiroommo ani sharrame ani ayeewano hakko ilamoommo yee diafeemmona Sidaanchoho ani sharrameemmo mare cirrete woy astadaadare ikka hoogummoro daarate mare astadaadare ikka hoogummoro Bansa mare katamaho kantiiba ikka hoogummoro mayira sharrammeemmo yaa yitawo aqwaame nooe. Hatto yaa mayyaate ninke baalu ireeti yine adhinummoro danchaho. Tini wona yuummoti gosate qemere daggeyo albi alba 130 diri giddoonni koye dino hayixe hayixu usuri yinayi hayyo garinni e'ne ba'noommo dubbooti xa kayi mannu fuleyo yitaati nooe. Xa gosa kiidhattori dino alameno globalizedete globaalete xa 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 togoonni Ameerikaho hasaawa dandiineemmo. Hasiritto uduunne Ameeriku xa xa hidha dandaatto. Di gosakki kulte hidhatto. Chayina ha'ne hingayi di Dubai ha'ne hingayi meu daqiiqi giddo globalizedete. ስለዚህ xa koye shiimawa shirri calla yine aneho koye ikkeyo yiniro hatteenni fula hoongummoro lophote hatti umise bitate. Hakko garinni fula hasiissawo yitaati nooe. Albi formuli xa saeyo xa hee'noommo wole ani xa wole alame giddo hee'noommoha lawe xa mannu ani umi'ya layinkita ilamoommoha lawannae noommo daafo wona kayisootto hedo mannu ogimmasinni massagawo gede gashshootuno paarteno hakko garinniiti manna gaamate wo'naalteyohu. Hattera ደግሞ the best example ani umi'ya mama heeroommo 14 diro xa isi ayi qaagi yaatto wote umosi dawaro higgayi hadhawohena xaa geeshsha laummo geeshsha kayinni ko garinni massagamayi noota kayisa hasireeti. Wole mitte wona kayinsanna deewommote miinju lophora guulcho hajo ikkitaati mitte gobbaati daddali ledo noo hajaati. Gobba eessinayiha ajisha giddoo fushshinayiha batisa miinju lophorano mitte keenaanchootina yaano importetenna ekspoortete ledo noorichina Sidaami gede ekspoorte assineemmori woy gobbara sonkeemmori bunao laweori no. Wole kayinni xa industirete paarkuwa kalaqamano wole injoo ikkiteyo Sidaami gede Yirgaalamete kalaqanteoti gibrinnuyiti gibrinnu laalchi guma pirosese assitanna gobbara qolle sonkayi kaayyono no hakkuna daganke tenneno baqqeemmo gari horonsidhawo gede hakko loonsayire lawishsha wona umo kayinsummore tenne kalaqamu jironni baattonke guminni afi'neemmori haammaturi no kuri abukaado laweori wolere bunao laweore pirosese assa jammarroyina te importenna ekspoortete ledo noonke dhuka Sidaami gedeno kaajjishate amandoori maati yaannoha isi haransine kayinsummoro wona dee'oomma haja ikkiteenna. Dancha. Yaw tini xa macro economicete kayisattoti point baala wossanyete. Sidaamu ko garinni understand assiro lophote hanafote tini. Macro economic no export import. Mitte gobbara lophate exportu increase assa hasiissawo importune ajisha hasiissawo. Hakku ka deficitete heedhaoti. Deficitete yaa yaw anje daggawo gobba baala qarrantawo teeraati import export lowo lowo raa ikkiteota afa hasiissawo. Okay, hatti jawa hedooti. Jawa hedo ikkitawo ninkewa qolle abbino. Let make it micro assine Sidaamaho abbinummoro Itophiyu giddo Sidaamu gede injo afirewo dino exporte assate. Bunu yaa worqete. Worqeno hiittoota labboe xa buna Itophiyaho lowo share afirewo yaw Sidaamu bunaati anfoommo baalunku. Dargete warono albi gashshooti warono Sidaamu buni dadda'liwo manni lowo manni shaawa mine mi'neyo xiinxallono no tayxe lemu diri akkawaawe 10 diri akkawaawe assinoyi xiinxallo giddo rooru manni shaawa jajjabba mine afireyohu bunu dikkoeti yinayi. Ninkewa dayittoro kayinni arso addere bire wallano bire mini wallano bire qaera wallano bire nafari wallano doogono iseentilla. ስለዚህ wolu hatto ikkayi bunu kageeshsha lossa ikkiro import exportete akkawaawera wona kayisattori ta industirete paarke qae daa nafarira daa xullicho daa abukaado daanke kune xa hakkoye industire apostote abukaado afootto zayite assine gobbara sonkayi hee'noyi. Hakkaa daannori umisi injo waannu coyi maati lawi Sidaamu xa ninke hasaambeemmo garinni kawi eelige hasaawa dandaa hasiissawo. Hiitto lopheemmo yaa hasiissawo ikkina hiitto ikke hakka eemmo hiitto ikke hakkoye looso afireemmo calla yinummoro lopho didaggawona hakko gari la hasiissawo. Mitte kayi mayi qarri no laweyohe buna daahe calla soa ronsoommo ninke. Koye dino luxuwitto jooniyyaho woritto shawwara soyitto. Hakku exportek dilossawo. Value addition tee seekkine amada hasiissawo. Gibrinnu baalemuyi cooperative amada hasiissawo. Value. Value yaa mayyaate lawe dikko dikko lexxate lawishshaho buna luxubbe calla soyattonte xoxxiissi. Value ade assitto birru ledo lexxawo. Xoxxiissa aguri daahi. Mayi hoolaahe Berlin lay hiratto buni gede assa hoolaaheri dino. Hatti teknolooje hiitto ikkite daggawo. Hiitto assine linke assineemmo yittoro exporte ikke afittokkinni shute assitawo. ስለዚህ tenne akkawaawera daddalaanonke akkawaawerano yaw loosa hasiissawo. Tenneno amammandayi hee'noommori no nigdete biiro ledo. Te amammandeemmo maati laweyohe value ade assa dandaa hasiissawonke. Isi extra calla galchine hatto assittoro mitte higge hiratto coyi value addition most important ikkewo daafo kayisa hasireetina. Mulenke nooti industirubba abbate amanyooti no. Mittu kayi qarru mayi no eote ledo qarru no. Mannu gibire baata hasiissawo. Baate mura hasiissawo. Sidaami baattora mangiste ikka yaa federaale dagga treasure calla koye ceate gede afoo fante agadhattota dikkitino. Hatti damoozu disa'awo. Mangiste mangiste assawo maati yittoro eote. Eote biilloonyi tenne akkawaawera hixamanye loosanna la'ayi noommo. Ikkollana kayinni mannu gibire baatote akkawaawera lowo de'neeti noohu. Mannu halche masse diyawo. Wole aguri mine katamaho galaa nafa minu giwire yannate masse diyawo. Mitto lame sase diro dange ganne barre ganneenna dabdaabbe tsaanfeenna kawii fula hoongummoro wona yaattoti calla Sidaama raga diqolta. Eote aana loosa hasiissawo. Eote aana halaaluyi mura hasiissawo. Kaarne halaaluyi mura hasiissawo. Makrote afi tasaawayi noommoti import exportete ledo gawekki lossittoro gawete aana eote aana eote biilloonyi calla haja ikkitawo kattini di ikkitawo. Miidiyu haja ikka hasiissawo. Faayinaansete haja ikka hasiissawo. Doogote haja ikka hasiissawo. Daddalu biiro haja ikka hasiissawo. Eokkiitilla ate lossitawooti. Addis Ababa dila'o 50-60 biiliyen ነው diru eo gamba assitawo federaale bejete diuyitawo. Hawaasi ninkera lawishshaho umisi eo galawo. Bansaatto assinummoro, Yirgaalamete assinummoro, Alatta assinummoro, Cuukkoatto assinummoro, woraddanke katamma baala eo'nenni milli asse mobilayize asse eo mito wote eessinayi koye dino zamachu looso assine mitto barra dibbe ganna iibbinshayi shiimare haa'nayi hakkii agurrayi eo daqiiqa uyinayikki hajaati. Daqiiqa uyinayikki haja ikkitewo daafo tenne import exporte lossate ledo buninke ayikenete tenne akkawaawera wona yuummo garinni xa hee'noommo garinni yawo sonkayi hee'noommo exporte assinayi hee'noommo. Tee ledo lawishsha ikkawo yuneenete. Lemoo yuneene heedhuhero mageeshsha yuneene mayira lophitewo yite assese loosi. Value addition ikko no. አርሶ አደሬ haa'nayi lossinayi xa dikkonke hiikkira higge adhiwo Jermene adhiwo, Ameerika adhiwo, Awuropa adhiwo. Mitte yuneene calla ikkikki hanni lemoo yuneene heedhonke. Lemuu togoo hintsi heerawo. Dikoye calla woraddate. ስለዚህ tenne import export yinayi analysise ko garii calla ikkikki trainingete garino hasiissawonke yitaata yawo hasaambayi hee'noommo. Line office በተለይ ንግድ ኢንተርፕራይዝ doogo kuri dino woxxaatete loosu kaayyo kalaqaahu industire xa tini bunuyti kulleenna calla loosa dihasiissawo. Kulleenna calla giwire abba dihasiissawo. Giwiru nooe yee manchu abbiro Ameeriku lophi gede lopha holaankeri dino. Koye heere Ameerikaho giwire kaffalaari noote dafo. Check it university hari Hindete. Expaatete yinayiti staafe Hindete giwire uyitawo. Hindete duunne hirtawo. Zarenyootaho insa gobbansa lossateetina ko garinni daddalaanono ko garinni giwire kaffalate Sidaamaho tini xe'ewo giwiruyi calla Sidaamu lopheemmo yiiro diina saalsiinsummo. Sidaamu qoqqowo ikkiro gashsheno dafawo bajetesino shiimate qarramaa yaannoha diina qeelate diina xonne cancinshe dikkiyo diina eokki eokki diinaho yaage giwaahe mannaati yaate ate lopho giwara dandaano daafo eonke lossi'nummoro wona yaattote import exportete akkawaawe baalaanse abbinummoro exporte lossine importe assatto coye ajishittoro ko garinni lopha dandiinanni yitaati heedhaae. Galateemmo xa'mo'ya xaphi assate widira higara noommona jeefote kayiseemmorichi poletiku mannu miinju lopho badhera qole goshoosharichi giddo mitte poletiku ge'ne hoongeeti woyi political instability yineemmotina Sidaami gede poletiku ge'ne hunara dandaarichi maati yine hendayi hakkoyeno ma garii sharramme albira hinge qaafa noonke daata haransinese kayinse xaphi assate widira hinge ha'nummoro. Sidaamu giddo noo poletika ge'ne hunaahu ane ane yaate. ይቅርታ እንግሊዘኙ less I more we yinummoro poletiku ge'awo. Togo yaa mayyaate laweyohe ane diitto giwirinnahono ane, poletikahono ane, silxaaneteno ane, daddalohono ane, dikkoteno ane, ane calla yiittoro instability ይቀጥላል። Ninke yinummoro kayinni lophonke muleeti. Haja ninkete, haja Sidaamuyite yinoommo barra la'noommowe dioen barra la'ne sa'no. ምን ምን ታሪክ hiittoo taarike abba dandiineemmo poletika Sidaamu giddo geisate hiittoo giira giddo eessanno. Mittu fishkinni di xibbe kume ooso dagganna la'noommo wedellu. Mitte higge calla woshshootto. Dayino hanqafame ofolleyo gara. Xa koronu dayina mannu gamba yaa hoogeenna la'neetini Maganu koronano hoole badhe qole abbeenna hanqafamme di mittu addaraashira ontu kumi manni hasaambe Sidaamu tenni galeyo yineenna mannu hakko gariilla harayi. Yani mittu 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 hakko hakka hakko giddo noohu togoore assawo instabilite kalaqawo yitaati. Horonta Sidaamu wedelli aana anera 100% eminete nooe. Konne halaale coyireemmo laoommo daafo ille'ya practically fuleno laoommo dayeno laoommo ayirrinyensano laoommo hakkoye kikkisaahu hiikkoyeti laweohe aneye alba ite rosiyohu alba hafanfarse rosiyohu xagare rosiyohu indegena hattoo amanyooti xa daannoha laweenna xa tini groundete noo wedellira looso kalaqate ninke la'nummo iddile laa mayi no ani iilloommoha roore iilla hasiissawo yitaati nooe. Layinkiti hedote soorro xano ledo abbeemmo marro hedote soorro abbinummorooti dino political stabile ikkawo togo yaa mayyaate hedote soorro abba yaa Jaappaane abbitu soorro abba hasiissawo Kooriyu abbi soorro abba hasiissawo ninke hakka iillinoommo yaa yite daga xa'mitara dandiitanno diillinoommo iilla kayi hoolaari dinoo even importe assite koye dino xigganuyi calla kompiutere calla xaggana umise wole hedote soorrooti. Tenne filaashe afoottona mitte kume filaashe afirinohunna mitte sino tiraake ashawa afirino manchi roore dikko hiraahu hiikkoyeti? Hedote soorro yaateeti. Sayinsaawe ikkaa coye loosoottohunni kume kincho hirootto waaginni rooreho. ለምሳሌ አንድ ሺህ ፍላሽ ዲስክ afirino manchi sasu xibbii nafa abbaaza ittoro mee kume hiraattoro gammata hasiissawo. Xa ooso hakka iillitewe no. እንደ ooso dishiimaaddare haraare makiina loosate teknikinna muyu wona kayisoottona xa teknikinna muyu hatte zarfe loosawo gede hayilete hasaamboyi asalaxxanawo gede tireene assawo gede teknikali. ስለዚህ tenne hedo giddo de'nummo loosu giddo de'nummo innoveeshinete de'nummo kalaqate de'nummo politiku mullanka ge'e haro poletikaho yaa jirotellawe wolere dikkino poletikaho yaa amaxxate poletikaho yaa layifetella. ስለዚህ mannu ያው ፖለቲካው yinayihu bire tamaarrummo garaati abbiyu xagareyo garaati poletiku yaa sayinsete artete galatto garaati heeratto heeshshooti amanyootu heerittoro wona yaatto higge agarre sidaama horaameessa assate abbatto hayyo garinni anera iso ge'ummo jarana hiittoo yanna daggu yee sidaamu mine goxe loosisi widira higiro buna dinqiraawa higiro buna le'eyoha dinqiriro bura daaqitooti hee'noyi kullayi hee'noyi bura daaha hooge wona yaatto exporte lexxiro ani duuwummo yee hagiidhe duuwe galiro ite galiro poletiku ge'awokki mikiniyaati mayi no poletika ge'isate kayinni mittimma wii ninke yinummoro ane yinummoro umbummowaati ani kuleemmohena ane yaa honge ninke yinummoro loosu giddora e'nummoro xa anera wole hedo dinoe sidaamu woxe afanfarseemmo yitawote astesaasebeteno didaggawoe loosulla leellawoe sidaamu mamoye lophakka miinju mamoye togo ikkakka daga la'uwa mamoye ikkakka yaanni goxicho hoogummoro ati hatto goxicho hoogiro roduuwinke hatto goxicho hoogiro mannu baalu goxicho hooge lophowe gariro poletiku mullanka isi geinto roore ge'eenna sidaamu hasi'nayi dangayiha ikkawo yitaatilla leeltawoe. Kalaa Araarso Garramuha Sidaamu dagoomu qoqqowi miinjunna womaashshu latishshi biiro sooreessa yannakki woyte hala'lado xawishsha addinni ogimmate xawishsha Sidaama albira qole qaafisa dandaaha soorra dandiisiissawo hedo hala'lado oottonke daafira harunsaanonke su'mi hattono hala'lado Sidaamu daga su'mi addinta galaxxeemmo. Ayirradda daa''ataanonke harunsitinanni keeshshitiniti Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'newa iilliteyo addinni miinju lopho Sidaamu giddo magari alba dandiineemmo magari lopha dandiineemmo yitawo hedo aana kalaa Araarso Garramu ledo assinoommo hasaawaati. Hasaawinkewiinnino lowo egenno afidhinoyi xaphi assineemmo woyte tenne qixxaawonketino qara hexxo konne seeda diro sharramme mundeete waaga baante afidhinoha Sidaamu qoqqowo miinjunni jawaata hattono daga horaameeyye assaha sharrantu daga reetu daga wi'litu daga bero Sidaamu qoqqowi daafira waaga baattu daga garu owaatawo qoqqowo ikkawo gede baalunku gaamammoommo maddenni loosoho jawaatatenni mimmitonke amande gobbanke lossino Sidaama lossino yitaati qixxaawonke qara hexxooti harunsitinoyinke daafira addinta galaxxineemmo wole Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'newa iillitawo qixxaawubba ledo dancha yanna ikko'ne keerunni.